Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóu báiyain, ar hodin beca beci zoruri hóbor loi házir ói giyí. Tóu báiyain, házir ónor añí hoilam de, ze duwá pilot dunuware Amerikaye jan lagai diyére operation solaiye báiyain, operation solaiye dunu zone rescue gorí loi giyé báiyain, kintu rescue gorí loi zaile Amerikar beca beci luksan óiye. Ki luksan óiye? Tóu báiyain, házir report mutabek ki ki luksan óiye, se ar beca beci dhoóñr dhoóñr hóbor ar báiyain Iranottú hámla gorí diyé BDB ókkol asé. Tóu báiyain, házir foila cúruttu sóiban ekkán endilla destroy gorí félaiye F-15, operation solaiye de diya, F-15 ekkán destroy gorí félaiye. Yá baade diyan endilla C-130 transport, zendilla plane ókkol transport gorí de asé, endilla yó diyan ki gorí félaiye, Irane destroy gorí félaiye. Yá baade ekkán, accá, uggwá yá toba duwá MQ-9 drone zin asé, destroy gorí félaiye. Baade amta ar ekkán A-10 aircraft destroy gorí félaiye. Yá baade diyan HH-16 helicopter damage goijjé, luksan goijjé. Yá baade ekkán MH-6 helicopter destroy gorí félaiye. Yá baade F-16 ekkán endilla emergency land gora foijjé, mani Iranor hámla tura gorí bar, endilla mani hámla goijjé, F-16 or bazanor zoriya emergency land gora foijjé, mani Iranor dóro hóraf ói zaibo. Buijjó né báiyain? Yá baade lamate ekkán KC-130, 135 ekkán odom emergency land gora foijjé, baade A-10 ekkán endilla emergency land gora foijjé hoiyére report or mazé lok faa giyé. Tóu báiyain, házir ore damage óiye, emergency land gora foijjé ar destroy ói giyé. Zin destroy ói giyé hoiyére nam dóijje de asé, bekkín borbad ói giyé goi, tobah ói giyé goi. Yá baade zin damage óiye, in luksan ói giyé goi. Ódode luksan ói giyé eddek eddek. Yá baade emergency land gora foijjé hoódde zin hoirá, inor mazé Iranor hámla baijjé. Bazanor zoriya tarattú emergency land gora foijjé, tara haz gorí no fare ar. Helicopter in loi buijjó né, mani chance in loi ar haz gorí no fare, emergency zaga zai land ói zagói foijjé. Mun matin borbad ói no zagói. Tóu báiyain, onora báfo sai, uggwá duwá pilot or endilla janolla bóliyore Amerikaye fura jan lagai di félaiye báiyain. Hodin luksan ói asé. Tóu báiyain, házir e luksan zin óiye inor sóbire share goríyore baade onora só, Iranor zibá parliament speaker ibar torfóttu Amerikar zin luksan óiye onora sóba, iyar mazé beca beci luksan óiye, zin operation solaiye báiyain, iyar mazé fighter jet ókkol, helicopter ókkol, beca beci luksan óiye. Tóu luksan óile inore share goríyore zibá ki asé, endilla Iranor parliament speaker asé, ibar torfóttu hoóde endilla dui tin bar zodi Amerika zite de óile, endilla dui tin bar endilla gorí zite de óile Amerika ekkore borbad ói zaibo hoiyé. Tóu ei onora hoiba de ki Amerika zitte de niki, inor mazé degí luksan ói giyé. Tóu ei zitte de no, Amerikaye pilot dunuwa loi zai faijjé de, endilla Amerika nizor nize añára beci zitti, añára ziti giyí goi, añára beci dhoóñr operation solai Iranor bútore, añára kamiyab óiyi, fura duniyar mazé sobse zindigir mazé beci dhoóñr operation, dhoóñr operation, thík asé, kintu Irane hoóde endilla zodi operation zodi ar duwá tinna solos, Amerika borbad ói zaibo hoóde, endilla kamiyabi óiye de endilla operation hoóde. Ehón kamiyab óiye de no, mani ki gorér de, guta marer de Iranor parliament speaker e. Onora no fúno hodin luksan óiye, onora nai ki goijjé, nam dóri dóri hoiyé de no, foila report or mazé, in bekkín luksan óiye de. Irane hoóde endilla kamiyabi, endilla gorí zodi kamiyabi hásil gorór de óile, endilla kamiyabi sáte zodi operation solar de óile, endilla zendilla din luksan óiye, endilla kamiyab hoóde Amerika ibá. Iranor parliament speaker e hoóde endilla kamiyabi sáte zodi operation solar de óile, ar duwá tinna Amerika borbad ói zaibo hoiyé. Tóu házir beca beci luksan óiye, mane tóu hoiyé guta mari hoiyé de. Tóu báiyain, házir añára Gazare forai félai, onora só Gazat ba ekkán total report aiccé de, iyanor mazé hoóde Gazar Ministry Health or report mutabek 24 zonor bútore sair zon foijjonto manúic Israel hámla gorí mari félaiye, sair zon foijjonto báiyain, 24 zonor bútore. Endilla dui tin zon foijjonto mora, yar age furan mora recover goijjé. Endilla aró ekzon, duizon, dui tin zon manúic, fañs zonor uore foijjonto manúic gáil óiye, engori report or mazé hoiyé báiyain, 24 zonor bútore. Buijjó né? Tóu báiyain, házir ceasefire óiye lóti e foijjonto. Uní 24 zonor bútore sair zon mara giyé, fañs zonor uore gáil óiye, tinno sair foijjonto lac cover goijjé, noiya lac. Agor furan mara giyé de manúic cover goijjé. Tóu báiyain, házir ceasefire óiye lóti e foijjonto endilla 716 zon total manúic mara giyé, 2000 foijjonto manúic gáil óiye, 860 zon foijjonto mora lac recover goijjé. Tóu báiyain, házir añára forai no faijjum Gaza Folostinore, kiyólla hoilé Israele zulum gora forai no fela. Israele borabor Israelor ham gorat asé. Lebnanor uore hámla gora, mara, kobza gora, dóra. Tóu báiyain, házir añára Lebnanor ekkán total report aiccé, iyan hoiyé. Tóu báiyain, házir Lebnanor total report ziyan asé, iyan mone raikko, 2 tarik March ottu lóti Hizbullah group e hámla gora cúru goijjé. Yar age lóti tóu hámla gorat asé Lebnanor uore, kintu 2 tarik March or mazé Hizbullah group e hámla cúru goijjé de. Buijjó né? Yar baade lóti e foijjonto Israelor hámlar dóriya lagatar mazé endilla 1461 zon manúic mara giyé. Endilla direct Iranor eddok, Iranor mazé 3000, 3500 foijjonto manúic mara giyé total. Kintu onora asóle Lebnanor mazé 2 tarik March ottu lóti e foijjonto gura 1500 foijjonto manúic mara giyé Israelor hámlar dóra. Ek mac dóro na, ek mac dui tin din bútore, inor bútore eriya hodún 1500 foijjonto manúic Lebanon mara giyé. Hondilla hámla goré só Lebanon mazé onora ya report mutabek bái gáil óiye de manúic bóle 4430 zon Lebanon mazé. 4430 zon manúic Lebanon mazé gáil óiye. Te bái onora Israel Folostinor Gazar uore zulum gorá, Lebanonor uore zulum gorá, West Bank or uore zulum gorá, in bilkul eri no de, borabor hámla goré, bolke Lebanonor mazé to Iranot zendilla hámla goré bái, endilla hámla goré Lebanonor mazé Israele, kintu Amerika miliyóre no goré dua Lebanonor mazé hámla, kintu Amerika miliyóre to Iranor uore no hámla goré, kintu sassa Israel Lebanonor uore hámla lagatar gorat asé. Toi házir rescue operation ziba solaiye ar Iranor ziba headquarter spoke asé né asé, ibar torfóttu hoódde beci ítara mani ítara háijje de yián saf gorí deháiye, kiyólla hoilé añára beca beci helicopter ókkol, beca beci mohónga cis ókkol, zin million million tiyar uore endilla aircraft, mani ki ókkol, craft ókkol, endilla fighter jet ókkol, ar endilla aró beca beci fura nam dóijje de bekkúnor hotá hoódde, endilla beca beci cis luksan óiye, engori ziba endilla Iranor Teheranor headquarter spokesperson ziba asé bái, ziba hár ekkán hotá ziba torfóttu hoó de asé Iranor babote, ibar torfóttu bái muúntu aiyóre onora ziba video dekór, ibar mazé ibar torfóttu hotá inore hoiyé de. Mani Amerikaye pilot ore rescue gorí loi zai failleyó Amerikar beca beci luksan ói giyói, beca beci luksan gorí félaiye. Yián ziyan loi saf gorí buzá za de Amerika ei ham zin gorér, ziba Amerika operation solar ar Amerika ziba añárar operation solar de asé, ibar mazé Amerika mani filhal hár ek diyan saf gorí dehá zar engori hoiyé. کنندگان ثابت شد که ارتش زبون و ورشکسته‌ی آمریکا در این جنگ تحمیلی در برابر اراده‌ی الهی نیروهای مسلح جمهوری اسلامی ایران نیروی مسلط و برتر محسوب نمی‌شود. به دنبال این عملیات غرورآفرین و پیروزمندانه، رئیس جمهور شکست خورده‌ی آمریکا با دستپاچگی و دروغ از طریق جنگ روانی تلاش دارد از معرکه‌ی شکست فرار کند و همچون گذشته به یاوه‌گویی‌ها و فرافکنی‌های خود ادامه می‌دهد. هرچند واقعیت میدان Toi házir onora muúntu añár video ar uggwá házir ei video ibá óilde bái, házir Iranor torfóttu endilla Israelor uore ar Amerikar military site ókkolor uore hámla goijjé de endilla video, onora video ibá furo sabse video tura lamba asé, kintu bekkún hámlar video Iranor torfóttu missile fire gorér de endilla video. Toi házir onora video ar uggwá deháiyum de, missile hámlar duara zin Israel Iranottú goijjé, inor hámlar duara endilla Israelor report mutabek, Israelor report goijjé de, nize baze Israeli video share goijjé de, endilla rajdhanor mazé, Iranor endilla rajdhanor mazé zin ki ókkol asé, endilla drone factory ókkol asé, endilla Israelor rajdhanor mazé ére Iranor missile loiyóre target gorí hámla gorónor duara endilla luksan óiye de beca beci endilla uggwá video ibá Israelor media ye ki goijjé, endilla bair goijjé, onora video ibá furo sabso. אין בעיה, אבל עדיין האיש בפנים, יש כאילו גם נראה איתה. כן, אתה מבין? רואים. יותר מה אתה רוצה? חבר'ה, קדימה, חבר'ה, כל מי שאין לו מה להיות פה, בבקשה לצאת עד שתהיה בדיקה. תקשיבו, חבר'ה, אני זירה מאוד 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 מסוכנת. Tobe házir Strait of Hormuzor babote beca beci dhoóñr Iranor torfóttu ki goijjé, fáisala goijjé hoilé, yián ki hoilé, ben házir onora só riportor mazé. Iranor torfóttu hoódde Irane de Umane mocora gorér sár mottún mane ki goríbolla buli hoóre, Strait of Hormuz ziyán asé, yíanolla buli noiya kanun banaibólla buli Irane de Umane miliyóre Strait of Hormuz saibolla buli kanun banaibólla buli házir hoiyé. Toh házir riport mutabek mane hoódde endilla ekbar miting ó gorí félaiye hoóre hoór. Iranor official loiyóre, Umanor official loiyóre ekbar miting ó gorí félaiye. Strait of Hormuz ore kibábe solaibo inor babote hoiyóre házir zana giyé, yián ekkán beci dhoóñr riport. Tobe házir onora dilam mane ekkán aibode Umanor ekkán loi naki ar ekkán házir be onora só ede zaga Strait of Hormuz ziyán beci on asé yián tobe Umanor zaga loiyóre Iranor zaga loiyóre mile de. Etolla Umanore luwa foribo házir, házir Uman ziyán asé yián házir Umanore no loito buli hoito gar guddai gorí Irane. Toh Uman ziyán asé yián báin ziba jong cúru óiye foijjonto Iranor sáñdder Arob dec óiyo kintu báin onora hoi faro hotá hoibolla buli hoóre Umanore estemal goré de Irane kiyólla Umanore beca beci biccác gorí Irane tolla buli hoóre Uman loi miliyóre Irane haz gorí ruwa. Onora hoi faro hotá hoibolla buli de zin age de maze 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 fela de asé mediator hísabe de Umanor foreign minister ziba asé iba accíl onora hoi faro. Oi Geneva mazé ze hotá hoilé diyo hár zagar mazé Umanore Irane zeddúr biccác gorí Arob dec ekkular bútore ar honó Arob decor báin biccác no goré. Tolla buli hár ekkán zagar mazé Umanore Irane muúntu diyóre estemal goré. Te yíanolla buli Umanore yíantu dháka asé, hísabe Strait of Hormuz loi bazai asé, hísabe Strait of Hormuz ziba kanun banaibo de asé, ibar mazé Umanore yó borti gorí Irane, Umanore loi miliyóre Strait of Hormuz ore solaibo hoiyóre, kanun banaibo hoiyóre, Iranor torfóttu cúndor gorí hoiyé, te endilla miliyóre goré de aró mozbut óibo Iranor ham. Tobe házir ekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde Hizbullah group ziba asé, ibar torfóttu hoiyé de, añára hoóde endilla Israelor warship or uore hamla goijjí, zendilla niki mesal ottún zendilla Gazar uore zaiyóre hamla gorí goi Israele doriya bái zaiyóre endilla Lebanonor uore doriya bái zaiyóre hamla goríbolla buli toiyari gorí de thaimor mazé añára target gorí hamla goijjí. En hoiyóre hoiyé Hizbullah group or torfóttu hoiyé. Kintu Israele yíanore accept no goré, asé Israele óiyo no hoó, no óiyo no hoó. Kintu Hizbullah group or torfóttu sáf gorí hoiyé yíanor hotá. Añára mane ki goijjí, Hizbullah torfóttu ki goijjí de, confirm goijjí de, buijjó né bái, daba goijjí de. Añára Israelor endilla navy warship or uore ki goijjí, hamla goijjí, en hoiyóre bái Hizbullah group or torfóttu hoiyé. Te házir hísabe manilé fare, no manilé fare, kintu Hizbullah group e borabor elan gorí di félaiye. Tobe házir ekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde, tobe házir yían mazé ekkán beci dhoóñr hóbor asé. Tobe házir yíanor mazé ki hoó, sosai France or torfóttu endilla Israelor uore endilla hótornak zin hátiyar ókkol supply goittó dito de asé, ehón endilla hátiyar ókkol diya bondó gorí félaibo. Aijja 2 bosór baade diya bondó goijjé de, Iranor hámlar zoriya bondó goijjé de, Iranottú tel nitolo de. Te onora bábo sai, añí onorare ek hotá hoilam de, Europe dec zin asé, ibottú gom gom boyan de, zin hátiyar ókkol diyat asé. Iyattú kessú kessú hátiyar diya, iya bondó goijjé de France. Ibottú kintu insaniyotor hotá borabor hoór. Te onorare tala hoilam de, honó ekkán Europe dec en nai de ziyane Israel Amerikare sáñt no de, Israel Amerikare hátiyar ókkol no dilla bilkul nai bái. Onora yián loi sáf gorí buzí félai faijjó. Te házir Donald Trump or torfóttu ekkán tweet gorí beca beci hoiyé, házir giyé de din ziba asé bái, ibar mazé Iranor beca beci dhoóñr dhoóñr power plant ókkolor uore hamla goijjé. Beca beci dhoóñr dhoóñr luksan ókkol goijjé. Kessú report or mazé hoóde dhoóñr dhoóñr 50 zon foijjonto commander, leader ókkolor góror uore target gorí hamla goijjé, en report ókkolor mazé lok fua giyé. Te Donald Trump or torfóttu hoóde ziba din giyé iba hoóde power plant de mana foribo hoóde, añára endilla luksan goijjí. En hoiyóre hoiyé, te házir galali gorí hoóde Strait of Hormuz mane ki goríbolla kúlibar hotá hoór. Te házir gar guddai goi, ita tohón beci gar guddai aigiyé de, kelen gorí operation solaire ziba pilot dua accíl, to uggwá foila ani félaiye, abar uggwá to ani félaiye, ita to gar guddai aigiyé goi, ita hare ki hoór otodda no hoó bái, buijjó né? Iranore domki der, Iranore jahannam banai dibo hoiyóre, ela domki ókkol aicá foijjonto diyat asé, kela u time uggwá ziba asé, fura zargoi, fura giyé de tolla buli. Te házir en hoiyóre hoiyé, te házir Amerikar te onora buzai félaiye, beca beci luksan óiye, te onora ki goríba ya? Onora video gán share goríba, channel subscribe goríba, beci gori comment thoiba. Te házir onora hoilam de, onora face, ziba ki asé, WhatsApp channel asé, iba follow goríba. Alhamdulillah, already 100 foijjonto, 100 or uore foijjonto maincé follow goijjé. Beci kúci lage onora follow gorí giyé de, Allah buli. Te fottí ek bái request táibo, onora follow gorí zaiba. Ere onora odin report dahai, onora lamattú record diyóre spelling gorí. Already zin lagori gorí, style gorí, video odin video lamattú video ki or video ana spelling gorí. Buijjó né? Te mane beci, beci bála óibo onora Allah buli, onora hóbor lagatar hóbor zodi sóade manúic ókkol asé. Añí zendilla hóbor fai, endilla zodi onorattú faite mone hoó dóri. Masalan, añí onorare dine din bór hóbor faiba de, añí onorare 20 minit, yá toba 15 minit, buijjó né, endilla spelling gorí diya. Kessú report zoruri gín hoi, yá kessú edit gorí di félai. Fúañti report no dahai, edit gorí félai. Buijjó né? Tobe zedin report asé, zedin hóbor fúni, edin hoilé edit gorí no faijjum. Edin ya, document dola gorón bout time lage, muckil asé. Te se hoi félai de ekkuwar. Toi onora ki goriba, WhatsApp channel follow gori rakiba fottí ebba ende. Toi ere spelling gori di onora lok goriba. Sar motto añí ziba WhatsApp channel asé, onora lok kulli hoir. Ibare añí beca beci aró advance gori ore har time adá gonta, gonta bade bade ella añí update diyat tákim bái, ibar mazé. Kiyólla ibar mazé añí di faijjum duwa. Ibar mazé hono attú alok edit gora no forer, alok zaga loi ore hono attú record gora no forer. Añí ziyót sai iyót mazé faile motto onorare hóbor iyan di félai, motto fottí ebba ende follow gori rakiba. Toi házir onora video ibare share goriba, channel ore subscribe gori rakiba. Bec kom goille comment mazé hoiba. Alhamdulillah, onora beca beci support goro añí dekir. Añí onora hoi motto añí 100 foijjonto maincé follow goijje, dil beci kúci lagge bái. Aijja zodi eddur YouTube ot mehénot no goittam, 100 manúic añáttu dola goitte beca beci musibot ói zaito. Alhamdulillah, onora dilor bútottu muhabbot goro de, añí sab gori buzi faijji, ham iyan loi ore. Fottí ebba ende follow gori support gori zaiba. Assalamu alaikum.